Онтон бэҕэһээ Егор Борисов Ньурба оройуонугар үлэлээтэ. Манна күн устата улуус сайдыытынан сүбэ мунньах, нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү буолла. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт Роман Савинов иһитиннэрэр. Республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов нэһилиэнньэлиин көрсүһүүтүн истиһэн дьон тыаттан кытары киирэн кэпсэтиигэ кыттыста. Оттон Антоновка сылгыһыттара Егор Афанасьевиһы аара суолга көрсөн кэпсэттилэр. Мэҥэдьэк сылгытын иитиитинэн дьарыктанар дьон бу сылгы боруодатын сайыннарыахха диэн Егор Борисовка этии киллэрдилэр. Маныаха Ил Дархан эбээһинэһин толорооччу бу хайысхаҕа хайаан да үлэлэһиэхпит диэн эттэ. Баарсыахпыт Төтөгүтөр этиэхпит. Спасибо. Сылгыһыттардыын көрсөн баран Егор Борисов нэһилиэнньэлиин көрсүһүүгэ айаннаата. Кыталык культура дыбарыаһын саалатыгар кыайан баппакка сорох дьон фойеҕа кытары олорон көрсүһүүнү телевизор нөҥө көрдүлэр. Көрсүһүүгэ Ньурба олохтоохторо тыа дьоно буолалларын быһыытынан үүккэ субсидия үрдээһинин, эбии үлэ миэстэтин таһаарыы, гаастааһын, үрдүк күүрүүлээх уот кэлиитин курдук ордук сытыытык турбут боппуруостары көтөхтүлэр. Мария Ивановна Никифорова тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаммыта уон сыл буолла. Билигин бааһынай хаһаайыстыбатыгар сэттэ уонча ынах сүөһүлээх. Былырыын грант сүүйэн саҥа хотон уонна үлэһиттэригэр анаан уопсай туттараары сылдьар. Ол эрэн кэккэ уустуктар үөскээн, тутуу барыахтаах миэстэтэ көһөрүллэр буолбут. Маныаха Мария Ивановна бу кыһалҕатын Егор Борисовка бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кэлэн кэпсээтэ. Хотоммун ат иһиргэ тутуохпун баҕардым эдэһин. Ол тоҕо диэ, комплекс курдук тутан бараммын уопсай дьиэлээн, эдэр ыччаты олордор курдук уопсай дьиэлээммин тутуохпун баҕарабын. Ол хотоммун билигин туттахпына, ол хотоҥҥо мин быйыл кыстатар кыаҕым бу уопсай дьиэтэ суох. Бу уопсай дьиэбин мин сиэптиктээммин, душтааммын, адьаһын били аныгылыы тииптээн оҥороору гынабын. Ону онон илдьэ бэйэтэ кэлбитинэн, Иван Иванович кэлбитинэн, баһаалыста бу ферма тутуутун бириэмэтин сыҕарытан биэрэрэ буоллар диэммин. Хайа нэһилиэккэ барбыный? Хаҥаласка, Первый Хаҥалас. Мария Ивановна, чахчы бэйэм ыйытаҕын. Чахчы бэйэм ыйытарыах дьон бараммын махпын диэн. Бэрээччини Уйбаан Иванович Дьэ аахпыта көрдөрүү конкретнай барыта тохтотон баранын бу Мария Ивановна хаһаайыстыбатын өрө көмөлөс. Эбит Бүттэ хаһаайыстыба министрэ Хылбын көһөттөрөн быйыл киирбэккэ эһиилгигэ киллэттэрэр гынабын. Оннук. Ону болон көмөлөһүөхпүт диэтилэр, ол аты уһаталлара буолуо диэммин эрэллээхпин эһэ. Бу курдук бүгүҥҥү республика Ил Дарханын кытары көрсүһүүгэ олохтоохтор үгүс сытыытык турар ыйытыктарыгар сөптөөх хоруйдар ылан астынан дуоһуйан тарҕастылар. Роман Савинов, Эдгар Николаев, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.